Dale's with me! Holy mother of God! Võttis jalad nõrgaks kohe praegu. Oh my god, kui sa siin ringi vaata niimoodi. Kuule, mul tekib sõlt. Mul on kõrguse kartus ja mul on mingi kuskil hästi kõrgel rollercoasteri peal. Väga jõhkel on lihtsalt. Ma tahaks kinni hoida nendest nagadest, mis siin on. Tõsiselt mul jalad lähevad nõrgaks praegu. Oh my god! Ainuke asi, mis on, resolutsioon on ilgelt madal nagu. Ja ma näen neid täppe, ehk siis seda, et see resolutsiooni, neid täpikesi, mis tekivad. Sõikune must võrestik oleks nagu ringide võrestik oleks ees mul. Oh my god, kui kõrge! Teeb sa nii! Oh! See on pea ringi käima mulle! Tõsiselt hull asi! Wow, ma saan selja taha ka vaadata veel ju! Holy moly, ma tahaks kõndida praegu igale poole. See peaks wifi olema täega. Kõnniksid ringi siin. Oh my... Oh, kahe tükka mul rüpe! Future.